Shalom, selamat mengikuti sekali lagi renungan pada hari ini. Puji kepada Tuhan, kita dapat terus bersama-sama untuk mendengar renungan. Hari ini adalah merupakan 6 Mei 2020. Dan tajuk renungan ataupun judul renungan kita adalah Roh Berdoa. Ayat renungan kita diambil di dalam Ayub 33 ayat 26 yang mengatakan seperti ini. Ia berdoa kepada Allah dan Allah berkenan menerimanya. Ia akan memandang wajahnya dengan bersorak-sorai dan Allah mengembalikan kebenaran kepada manusia. Ini adalah merupakan ayat untuk renungan kita pada hari ini. Di dalam program 100 hari untuk berdoa, kita sudah memasuki pada hari yang ke-41. Dan biarlah ini menjadi satu renungan bagi kita dan menjadi kekuatan bagi kita untuk mengikuti terus program berdoa selama 100 hari. Saudara-saudara, doa sama ada dilayangkan dalam perkumpulan umum, kebaktian keluarga, atau di tempat rahasia, menempatkan manusia terus ke hadirat Tuhan. Tidak kira dimanapun kita, tapi jikalau kita menganggap berdoa di tempat yang khas, itu akan menempatkan kita sebagai manusia terus ke hadirat Tuhan. Kita juga harus mempunyai masa yang diperuntukkan untuk bermeditasi dan berdoa, dan untuk menerima kesegaran rohani daripada Tuhan. Doa dan iman dapat melakukan sesuatu yang tidak dapat dilakukan oleh kuasa lain di atas bumi ini. Tidak ada, hanya doa dan juga iman. Carilah suatu tempat di mana yang tersembunyi untuk berdoa. Yesus telah memilih tempat-tempat untuk berhubungan dengan Tuhan, maka kita juga harus begitu. Yesus memilih tempat di mana yang sesuai untuk berdoa seorang diri, untuk bercakap dengan Tuhan. Jadi kita perlu berehat di tempat-tempat tertentu, walaupun sederhana, tetapi tempat itu merupakan tempat yang khas untuk bersama dengan Tuhan. Kita kena ingat, kita memerlukan tempat khas bagi bersama dengan Tuhan. Tempat-tempat tersembunyi di mana tidak ada mata yang lain kecuali mata Tuhan, tidak ada telinga yang lain yang mendengar kecuali telinga Tuhan yang mendengar. Jadi saudara-saudara, sahabat-sahabat, bolehlah meluahkan semua isi hati kepada Tuhan. Karena berada di tempat tersendiri, berada di tempat yang tersembunyi. Jangan lupa untuk firman Tuhan dibaca. Karena Ia juga menyediakan kita waktu berdoa itu. Kita sudah mendapat kekuatan daripada firman Tuhan. Apabila kita berdoa, dan kita akan semakin dikuatkan apabila kita membaca lagi firman Tuhan. Roh berdoa akan ada di dalam diri kita. Setiap murid sementara terus membuka Alkitab, haruslah memohon juga petunjuk daripada Roh Kudus. Naikkanlah pujian juga kepada Dia di dalam lagu. Apabila dicobai, kita bukannya mau bersungut atas apa yang dirasai, tetapi menyanyikan lagu kesyukuran. Nyanyian rohani adalah senjata untuk mengatasi keputusasaan. Kita harus senantiasa memikirkan Tuhan dalam kehidupan seharian kita, agar kita akan terus merasakan dikuatkan oleh Tuhan. Saudara-saudara, roh berdoa akan membawa kita merasa selalu berhubung dengan Tuhan. Apabila sering meminta Tuhan hadir dalam diri kita masing-masing. Roh berdoa akan mendekatkan kita kepada Tuhan. Roh berdoa akan membuatkan kita
akan terus berserah kepada Tuhan. Setan juga tidak dapat masuk ke dalam kehidupan kita apabila terus kita selalu berserah kepada Tuhan. Dan itu akan membuatkan Tuhan menyertai kita. Jadi pujilah Tuhan dengan segenap jiwa kita. Carilah tempat di mana ada tempat khas untuk kita berdoa. Jadikan tempat itu hanya untuk bersama dengan Tuhan. Saudara-saudara, nyanyilah lagu-lagu pujian rohani. Juga bacalah firman Tuhan agar menjadikan kekuatan bagi kita. Kiranya renungan ini satu renungan untuk kekuatan bagi kita dan menjadikan kita lebih dekat kepada Tuhan. Kiranya Tuhan memberkati dan Tuhan menyertai kita sepanjang hari ini.